otsa peegliteni mutta ja sealt edasi. Selline lugu. Äge puu. Sõidutee peal ei olegi varem tekki. Rajaigut, mille jookseb valguskaamerini juba poleks me ääretult liike. Et ine kuppus ära, see meil appi tulla ei saa. 2025. aastal tegime autoreisi üle ümber Pürenee poolsaare. Paljud teist on juba telekast näinud meie seiklust, mis üllatas isegi mind. Olin eelarvamusel, et metsikuid kämpimiskohti ega otseteid Euroopas praktiliselt ei ole, kuid ma eksisin. Seiklus algas Eestist. Teel sihtkohta külastasime Prantsusmaal Ineose autotehast. Siit sõitis mõni aeg tagasi välja ka minu uus reisiauto. Püreneele jõudes avastasime kõigepealt natukene Andorrat. Jõudsime Andorrasse. Me oleme sõitnud mingi 2500 kilomeetrit otse lõuna poole ja ilm on märksa hullem märksa talvisem kui Eestis oli. Et ma arvan, et lähme käime söömas ära ja lähme Eestisse tagasi, et Eestis oli ilus soe ja suvi, et siin on paha ja talvine. Edasi suundusime Hispaaniasse, mis oli meie seikluse üks peamine sihtkoht ning tõepoolest, siit algas väga huvitav seiklus, kaunid loodusvaated ning imeilusad laagripaigad, iga järgmine huvitavam kui eelmine. Reisil olime 2 autoga, millest vanim ehk vanake, nagu me teda kutsusime, vajas ka pisut remonti. Ent see andis meile taas võrratuid kogemusi kaunites mägiasulates viibimise ning moodsas koopakorteris elamise näol. Et väga ilusas kohas oleme. Heinz tegi Google'ist, pani näpu maa kuskile ja tegi nalja, et see on mingi koopa elamine, aga kui me kohale jõudsime, siis ongi koopa elamine. Suhke väga mõnus jahe värk, õues on väga soe, majas on mõnusalt jahe. Kuna meil on 2-3 päeva aega moljutada, siis minu arust moljutamiseks nagu palju paremat pleissi ei olegi võimalik leida, et see on suhke päris lotovõit, ma ütleks. Portugal oli meie teine peamine sihtkoht. Siin saime teada, mis on Korgitamm ning mida kõike sellest annab valmistada. Ma proovin ühe selge endale, et suur ta mulle on, L-number, ise olen siuke emmimees. Ei tea. Ütleme, et see lukku ajaks vahetamist, aga huvitav, et kuidas see nagu niimoodi koos püsib ja kaua ta vastu peab ja kas ta mingit vett ka kannatab, et kui siuksega vihma käes olla, et kas tuleb enne mingi vahaga üle teha ennast või no eks see mingi moevärk on, aga tore, et saab teha taaskasutatavast materjalist ka riideid. Avastasime kaunist rannajoont ning proovisime vallutada võitmatuid liivamägesid. Kõik see ning palju muud jättis hinge kustumatud elamused, kuid iga seiklus saab kord otsa ning nüüd olemegi tagasi teel koju. Pürenee poolsaari selja taha, et kodu on veel kaugel, mis tähendab, et põnevust veel on ning seikluse hüüa tulles vaid seda otsides. Seal, kus need keelumärgid olid, sealt tegelikult sai sisse ja näitas noor parking edasi. Et Euroopas oleme, Prantsusmaal, pühapäev, kõik kohad on kinni, isegi süüa kuskil ei saa peale McDonald'si, kus me nüüd siis lähmegi sööma, sest süüa on vaja. Kananuget, aga üldse pole kana sees. Siin on liiga palju valikut. Prantsuse mäkk on sama, mis Eesti mäkk või midagi teistmoodi ka? Eesti mäkk on parem. Aga ma ei tea, ma ei oska öelda, mis moodi parem. Võtsin wrapi ja minisalati. Ja salat on sõna otsus mõttes salat. Siin ei olegi mitte midagi muud kui ainult salatilehed. Kallasid mingisuguse asjaga üle ja siis sööme. Mul lootsid ikka mingi tomatit või mingit muud värk on ka, aga ei ole, on salat. Nii. 3,50 või 4 eurot, mis ta maksus. 3,95.
telkimiskohta otsime Prantsusmaa metsas. Väga ägedad rajad on ja täitsa ilus mets on. Siin tegelikult ei ole ilus, aga vahepeal oli ilus männimets. Siin on mingi võsa. Ei tee midagi. Hirvestuseks või? Mitte. Päris küll teeb labidagi. Okei, mõte oli parem kui teostus. Aga siis toome sealt lõkkest ühe selle noti siia poole, et oleks kõrgema, paneme lihtsalt sööd siia kraavi ja tuli otse. Järgmine kord ma võtan perforaatori kaasa, et on siuke juhtum, siis saab ära lahendada. Kus see koht oli? Siin. Ma arvan, et niimoodi saab küll. Väga hästi töötab. Sööd alla ja Jau, mis toimub? Pidime grillima ju. Täna teevad snäkimehed süüa ja söögimehed snäkivad. Mida me snäkime? Chili con carne. Konservi. Või tegelikult ise küpsetasin nullist praegu. Siin keetsin oad kiiresti ja hakliha. Kast ma tegin ka. Kui sul mõtlesin, et sa oled optimist, et sa paned ühe varda otsa äärnud, et neid saab keerata. Ma ei ole selle peale tunda. Kahe vardadega saab keerata. Võt. Et pannilabidat meil täna vaja ei ole, aga meil panni vaja. Et salatit kõrvale grillida ja praadida õigemini. Siuke hea klambrite süsteem on. Paned kinni, lõikad läbi, korjad kokku ja on panni käes. Veidike tulmun on, aga jääb ootuks. Väga uus. Lõputame korra veega üle ja läheb toit peale. Võt selline asi minu autovarustusest puudu. Siuke niristi ratta küljes. Korras, puhas. Täna on tegelikult, ütleme nii, et ametlikult meie nagu see reisi eesmärk sai läbi, et see Pürenee poolsaar on nüüd selja taga, aga see koht siin Prantsusmaal on ka nii äge, et tegelikult siukest tunnet küll ei ole, et midagi läbi oleks või et oleks juba kodu poole sõitnud, et tegelikult on ikka siuke lahe laagri tunne ja täna saab mõnusalt palju süüa ka, et vorsti ja siukest snäkisalatit ja siis Märdu tegi chili con carne ka soojaks, et kõik asjad kokku panna, siis tuleb päris hea soost. Need vorstid tahavad siit poolt veel natuke saada. Kui teistpidi ennast saada, juba hakkab valmis saama, punnitab välja ennast. Et kokk Raiu siis, tähendab Raiu võttis selle kokapidamise ameti üle ja tegi siukest tervislikku toitu, et me tegelikult oleks pidanud terve reisi siukest toitu sööma, et ma ei tea, miks me terve reisi ainult juustu ja pekivorsti oleme söönud, et meist keegi ei paista selline välja, et meil oleks juustu ja pekivorsti juurde vaja, et aga noh, vigadest õpitakse, et edaspidi sööme Raiu tehtud toitu.
siis ma pean nüüd iga õhtu hakkama süüa tegema. Väga hea. Määrdu päris kuum telk sul või? Mul oli öö otsa, kere oli sees seal. Koeraga naine tuli sulle telki. Et automehed panevad kero käima ja telgimehed panevad kere käima, jah? Kerstiga, ta tuli Kerstiga see naine autosse. Ta ei ole veel ära läinud. Mul telt läks põlema vist. Ja tegelikult see Prantsusmaa päike on nii kuum, et kütab mu telki praegu. Ma saan nüüd öelda, et ma olen Konjakis tagurpidi autoga sõitnud. Prantsusmaal juhuslikult ei siuke koht nagu Konjak meile teeb ette ja tulime läbi, vaata mis see on. Siin on Remi Martini mingi tehas kuskil, et ma ei tea, lähme koputame uksele, kas saab tuuri või ei saa. Ma arvan, et ei saa. Aga kohe saame teada. Äkki ikka saab. Today is not possible. If you'd like, you have also the Maison Martel or NSE just by the river here. So if you want to visit and have a tour in the Maison of Cognac. But if you want, you can look the boutique and have a tasting. Let's do some tasting. Yeah, sure. Where can I do some tasting? Just over here. You can... Tavaliselt on maitsmine tasuta, aga siin on ikka üks seel maitset võib maksta ka 50 €, nii et tuleb väga ettevaatlik olla. Kui me oma autod maha müüksime, mina enda oma ja Tambet enda oma, me saaks ikka nii palju raha kokku, et see 6-liitrine Konjak ära osta. See maksab 124 000. 6 liitrit, seda oma. Päris jõhker hind. Mingi eriti haruldane värk. Kas proovid siis midagi ära? Jah, kohalikus Livikos siis ma mõtlesin, et kui ma siin oleme, et siis prooviks ära XO. Et kui siit allapoole minna, siis tuleb otse liisingusse helistada. Aga jah, maitsmine on tasuline. Niisama ei ole, et keegi annab sulle tüki vorsti kuskil nagu Portugalis või Hispaanias. See maitsmine praegu maksab, ma ei tea, palju meile valatakse muidugi, aga see maksab 10 €. Jep, see on hea. Ma nuhvin ka, see on hea. Kulda või? Veel kulda. Very good. Kulla, see on hea. Ja nüüd kõigile 50 €. Just läinud oma selle suure poti välja siit. Maitse on väga hea, lõhn on ka väga hea. Põhipoint on see, et mingi 6 karva kasvanud porist ja haisvad
matkaselja tulid konjakipoodi, kus üks konjak maksab 124 000 eurot, et imelik, et meid siit välja ei ole visatud veel. Huvi pärast mõtlesin võrdlen, mis Eesti e-poes hinnad maksavad. Leidsin mingi e-poe, kus müüakse siis sellist konjakit 79 eurot. Siit saab kaasa osta 59 eurot. Täpselt sama asi. Nii et väike hinnavahe ikkagi on tehase poes. And we go in the cellars and we do the tasting in the shop. So it's just smaller in time than the normal tour. If you are interested, I can do that. If you can make it in 30 minutes, it's also okay. Oh, well, that's good. I can do that too. I'll just tell my colleague and I'll be back. Okay, thank you. Aga tuuridega on niimoodi, et hommikune tuur oli ära ja peale lõunat on tuurid, aga tädi oli nõus meile kiire siukse poole kuni tunniajase tuuri tegema. After the territory of Cognac, where you can see how big the space is, this represents 10% of the total vineyard of France, so around 86,000 hectares now for the vineyard of Cognac. And you have 6 different areas because not all of them have the same soil, so that's why you won't be able to have the same register of aromas at the end. Like any other wines, wines from Bordeaux would have the same aromas from one from Tempranillo and others. So you have the first territory here, which is the Bordeaux Écru, and you have a soil of limestone, heavy clay. It's more humid, more heavy, so you tend to have more of a fresh, fruity aromas. When you are Grand Champagne and Petit Champagne, a drier soil. If it is called like that here, it's because the soil here resembles the soil that you have in the region of Champagne. That is it. Of course, we are not allowed to even pretend to the Champagne here, of course. But you have more of the stereotypical registers of aromas, like sweet spices like cinnamon, like fruit nut, caramel, and tobacco feel sometimes when you get older with the liquors. And then all around, you have what we call framboise, which is an in-between with both the dryness and the fruitiness at the same time. It's just that when you go out of the center, you will tend to lose in intensity of aromas. That's mainly it. And then with the 2 last ones, right there, you have more of a sandy soil when you are next to the ocean, so you tend to have more of a mineral, salty taste that can come out, and very light hints of tobacco on the inside of the territory. That's just the main explanation, so you have the basis. But Martel uses this soil predominantly. This is the signature cru of the house. Then we use those 3 mainly, and the 5th one that was left out on the wall, we also use a little bit of that one, but just a small portion, mostly for the younger kind of cognac. So that's the main proportion of liquors and cru for the house Martel, because the goal in general for Martel is to have a cognac that is more like a fruity taste, more floral. We want something that is lighter, powerful, but in the aromas. We don't want it to be powerful in the way of it will burn your throat. We want it to have some warmth and powerfulness. So that's the main thing. And this is how normally it looks. This is more of a full-size still pot, and you have the original warmer in the middle, the original boiler on the side, and the original cooler on the other side. So same system I explained before. You have to warm up your wine that you have here to 30-35 degrees Celsius first before you boil it in the boiler. So it has to go up to 78-100 degrees Celsius. Then little by little it will transform into vapors, and these vapors will come up. And the separation between the good vapors and bad ones is not through a filter. It's with this natural phenomenon of the gravity and the use of the different weight of the particle that we can use to our advantage. Because this form will help exert a certain force. You have the form of the tulip that we call the chapiteau in French, where inside you have all the vapors that will come up in one. But some of them are lighter physically, so it will come up naturally, continue in the tube, while everything that is too heavy, but those are also the bad particle, will stay down. So that's why naturally it will exert a certain force of separation between the two. So the bad one will stay in the tulip, while all the good ones will come up in the tube, called the neck of the swan, to be transferred to the cooler. So we cool down only the good vapors in here, while all the bad particles were extracted on that side. And that's
the first round of distillation. So we go from a wine that was 8 to 10% to a brouillis that is around 30% of alcohol that is already completely transparent. It's a white alcohol. But this is not enough. So we take the entire brouillis, we do the exact same thing a second time. And that's when we can concentrate even more the good alcohol inside, and then we end up with these three. A little bit like in the whiskeys where you have to separate the heads from the heart, from the tails. We do the exact same thing pretty much. We separate the heads, which are way too intense in alcohol. It's around 80% minimum, and you still have some bad particle that was able to make travel. So you have to separate that from the rest. Then you are left with what we call the heart, which is the liquor that we want to keep, that is around 70% of alcohol, and this will go in the barrel. Then the tails, we also call it the second, but it's the same thing pretty much, and it's around 30% of alcohol. So this time it is not high enough. So same thing, we have to separate it from the rest, because these we can call it the flame, but also the imperfects. So we separate the imperfections from the heart. So that's pretty much what we do. But these, we don't throw it away, we blend it together. And for each new step of double distillation, we put 10% of that blend with 90% of new wine. So little by little, it goes all the way, and it is kind of recycled, redistilled, pretty much. Et kuna teine tuur praegu käib, siis tädi viib meid kuhugi keldrisse, kus muidu turiste ei viida. Seal võid olema palju parem vaadata, kui seal Neilisti saalis. Päris lahe. So you can see that they are not the same color at all. They are not the same age, they are not the same year, but just by the color, you can smell them if you want to try it a little bit. But sometimes the younger one will, to you, feel maybe it will be stronger, a little bit more, I would say, harsh, because it hasn't stayed as long in the barrel, because that's what you think. But when you smell those two, you don't really feel that one is harsher in a sense than the other ones, because actually they are pretty much the same age, but they were not from the same year, and they didn't stay in the same type of barrel. Because if you, for example, leave one liquor in maybe 5 years in a very old barrel, the color will maybe change, but not that much, and stay like that. You keep a liquor from a different year, but for 5 years in a very young barrel, like this one, the color will be darker. But in a sense, you don't have one harsher, or like, it's different registers of aroma. So that's why it's a good exercise to see and smell actually, because these liquors have not been blended. So that's why this step is quite incorrect for now. But the goal is to always recreate the same result during the blending. So, because historically, the younger one was lighter and the older one was darker, we have to replicate that aspect in a way. So that's why in the shop, when it's younger, it's lighter, and when it's older, it's darker, to explain. It goes with what the cognac is supposed to be by tradition. So that's why we still do it like that. But to maintain it, we have to blend a lot of liquors together. So for example, our VS, which is the youngest, it's a blend of more than 40 liquors blended together. But our out of age, which was the, I think you saw it, maybe it's the drop looking bottle at 6,000 euros. It's the out of age. So this one in particular is more than 1,100 different liquors blended together to obtain this product. And this is the entire cellar. You can see a little bit better the different floors and the gravity system I was talking about. And then everything was blended inside of those barrels, big barrels, and then it was either exported through little barrels, and then when the bottles came, and it was exported in cases of bottles, then it was bottling up. It was being bottled up right there and behind this wall in this room. But now the bottling process is outside of the city, like 25 minutes by car, and the tower where we have the shop was built in 1928 for the bottling process at first. And then it became the shop and the foundation enterprise, so kind of moved around. Nojah, ma oskan öelda, väga põnev värk. Jälle nagu Tamps eelmises kohas ütles, karvaseid martsis sisse ja öeldi, et tuur ei saa, aga siis vaadati meie õnnetuid nägusid ja siis tead ütles, et saab ikka. Teeme teile kiirtuuri ja nägimegi mingid keldrid ka, mida tavaliselt
tuurile ei näidata, et väga lahe värk on. Mina tegelikult siia sõites või see Konneki linna sõites mõtlesin, et milles Konnekit tehakse, ma ei mõelnudki välja, nüüd ma siis sain teada, kuidas see kõik käib. Ja kohe siis antakse maitsta ja nuusutada, et väga põnev, väga lahe. Ma ei teadnud sellest Martellist mitte midagi enne, aga nüüd ma tean päris palju, ma arvan, et ma ostan siit ühe pudeli koju kaasa ka, et siis on hea meenutada vahest. Väga lahe. Üllatuse seikluse viia tulles koos üllatusega. Käisime Koknaki külas kohalikus kärakapoes, kus pudel puskarit maksis üle 20 000 euro, tähendab liitri puskarit. Koju lähen, siis ma panen ka paja tulele, et tundub päris hea äri olevat. Päris lahe vaata, see tilgakujuline pudel, mis maksab 6000 euri, mis siin kuskil väljas oli. Tädi seletas ka, et tegelikult see ajalooliselt on see, et mida nagu vanem konjak seal tumedamad on, eks ju, tegelikult ei ole mitte mingit vahet. Et see värv tuleb lihtsalt sellest, et kui uus või vana see tunn on ja kauan seal sees on liigunud. Et seal keldris ta näitas meile ka tegelikult 2 pudelit, mis oli eri värvi, aga täpselt sama konjak. Et see tilgakujuline asi, et seda värvi hoida traditsiooniliselt, siis on kokku segatud üle 1000 erineva sellest konjaki nagu segust. Need sorteeritakse lõhna ja maitse kaupa ära ja siis hakatakse kokku miksima, et saada siis see värv, mis peab olema. Ja see maitse? Ja see maitse, jah. Päris peentöö. Paras nikerdamine. Äge. Jälle targe. Mis sa hankisid? Käsin siukse joogi. Roosa. Ja siis väikse odeka ka veel peale, et see lühend on eesti keeles on väga sitt on pärast. Aga ma ei usu, et selle konjakiga seda juhtub. Et hommikul vaatasin kaarti, et kus suunas me sõidame ja täiesti kogemata vaatasin, et Koknaki linn on siin, et huvitav, et kas seal tehakse vist konjakit, et lähen vaatame ja nii oligi. Pool päeva sisustatud, väga huvitavat jälle. Ja nüüd siis sõidame mälestustega edasi, et seiklustel mulle kõige rohkem meeldibki koguda mälestusi ja kogemusi. See on kõige vahvam selles juures. Aga nüüd sõidame siit linna vahelt välja. Suund on Luksemburgi poole, sest et enamus meist ei ole seal kunagi käinud. See on ka üks pisikine riik, mis jääb meile peaaegu tee peale. Nüüd teeme nii, et ta jääb meile täitsa tee peale. Sõidame sealt korraliselt läbi. Aga sinna on veel suurusjärk 800 kilomeetrit, nii et täna me sinna ei jõua. No nüüd oleme tõelises Prantsuse supiköögis. Härrad on näed siin järjekorras. Härrad on järjekorras siin ja kuidas tundub? Tomatini kinni, kuradi. See ei ole otsi tõesti. Tundub... Aga päris palju on seda staffi siin. See on nagu eelroog alles. Neid ootab ees 3 käiku. Vaatame, kuidas siis lõpuni jõuame kogu selle mölluga sinna. Thank you. One more, please. Okay. Keegi tahab veel õlut või? Õhtul tahan. Praegu tahan. Väga ilus päevapraad. Kaunistusega ja puha. Noh, vorsti pidu. Mul ei ole midagi öelda, see toit. Tuleb ära süüa. Ma ei oska nagu öelda toitude kohta midagi tarka. Kusjuures lahe on see, et siin on üks suke salatileht toodud ja siia on ka salatikastet pandud selle lehe peale, ole lihtsalt kuiv salat. Vorstil on natukene kastet ja suke nagu hingega tehtud söök. Põhimõtteliselt me oleme nagu rändtsirkus. Kõigile. Miski pärast kõigile me meeldime. Igaüks on oma kloun ja kuidagi kõik töötab. Kui ta oli siis? On veel. Jälle kolleeg tuleb. Doktor. Magustoidu valikuga läksin kümpi. Selle mõttes, et mõnus see pannakota või mis ta oligi. Ma ei ole mingi magustoidu ekspert jälle. Aga mõnus siuke kergelt magus ja happamuus on peal, väga hea on süüa. Mulle magusad asjad ei meeldi. Ja eriti kui on mingi vaarikas kuskil peal, siis on nii roosa maitsega, et mulle üldse ei meeldi. Välja arvatud pannkoogi peal. See on väga hea.
väike verivorst võiks ka veel kõrval olla, see üks ideaalne. Aga good. Neelame alla, siis ootame arvet ja siis läheme natukene kiiremaid teid edasi. Sest meil on täna juba pool päeva läbi ja me oleme edenenud 60 kilomeetrit. Selle, et saime väga palju targemaks ja väga toredas kohas sööme praegu. Et läheme natuke mitte kiirteid, vaid kiiremaid teid. Luksemburgi poole ja siis on nii, siis sõidame. Ja õhtul siis, ma ei tea, vaatame, kuidas ilm on, kas kannatab veel telkida või siin põhja pool on juba nii külm, et tuleb mingi hotellode äärest vaadata. Näed sa, siin saab eesti keele valida lausa. Jaa. Vägev, lõpuks ometi, tere tulemas Eestisse. Ei, me ei ole kodus veel. Prantsusmaa nendel vähem kiirete teede ääres, mitte päris külateede ääres on väga väikesed tanklad, et ei ole pood ega midagi, need automaattanklad või on mõned tanklad, mis on nagu eelmine oli, et on kunagi tankli olnud, aga enam ei tööta. Aga ei hullu, kütus saab, 169 on hind, 1689, et pole halb, pole hea. On olnud hullemaid, on olnud paremaid selle reisi jooksul. Siin on pitsaautomaat, vaatame, mis siit saab. Käisin ostsin pitsaautomaadist piitsat. Olen kunagi elus sugust asja teinud. Siin on Prantsusmaal on neid päris palju neid pitsaputkasid. Aga kallis asi on, et pitsa koos joogiga maksis 16 €. Vaatame, kas maitseb ka. Kannibali pitsa. Maitse ei ole üldse halb. Täitsa söödav, siuke kiire snäkk. Saab küll. Väga moepinnvärk. Siin on kellegi kalakasvandus ja seal on teine kasvandus, aga seal suure puu all päikse käes on väga ilus plats, nii et proovime sisse sõita. Viimased päevad nautida veel laagerdamist. Varsti oleme kodus tagasi, siis tuleb minna kodus tahaeda laagerdama, kui isu peale tuleb. Tegelikult ma käin Eestis ka metsas päris palju lõket tegemas ja laagerdumas. Nii et kõik on hästi. Kes täna süüa teeb? Aga jah, mulle saab. Ma ei tahagi süüa, lõuna oli nii suur. Ma arvan. Tahtsin midagi teha, mis meelest teha. Täna läks veits lappama see värk meil siin. Keetsin neid snäkke ja siis vesi maitses päris hästi ja siis me panime 2 kanakuubikut ka puljongikuubikut juurde. Ja nüüd ongi supp valmis. Väga siuke snäkkisupp on. Kuum on. Kuna gaas saab kohe otsa, jätsime väikse tulele selle, et siis püsib soe. Konjak tekkis nii, et Hollandi ärimehed tahtsid veini vedada laevaga pika maa taha. Ja siis nad hakkasid nagu mõtlema välja mingit valemit, et kuidas seda saaks nii teha, et see pahaks ei lähe. Ja lõpuks tuli siuke väärt rüübe välja. Tegid veini kangemaks, et
et halvaks ei läheks. Ainult 4 pitsa on seda. Läks kallis. Raisk. Hea, et see 120 000 pudel ei olnud. Praegu lutsutaks need lauapulgad ka üksamale üle. Ei, no lähneb hästi. Aga kena reisi lõppu siis. Noh, palju õnne. Klõps. Eile õhtul keerasin, mõtlesime, et keerame põldude vahele kuskil, et paneme põllu vahele, sõidame autoga nii kaugele, et tee pealt näha ei ole, paneme telgi püsti, aga siis leidsime hoopis siukse mingi kalakasvatuse, mis on elupuu ekiga piiratud ja siuke muruplats ja väga privaatne, väike nagu hirm oli küll, et me oleme väga kellegi eravalduses, et keegi tuleb siia tatti pritsima, aga nüüd on asjad koos ja kohe stardime ja tundub, et me ei häirinud kedagi ja koristusime enda järgi kõik ilusti ära, neid nagu meid poleks siin olnud ja sõidame edasi. Tulime Külavaja teedelt korra kiirteele, et mõtlesime, et sõidame siin ka vahelduseks, sest need Külavaja teed on niimoodi, et on kilomeetri 2, siis on ringtee, kilomeetri 2 ringtee. Ja nüüd saime kohe karistatud ka selle eest, saime kohe pileti kiirtee peal sõidu eest, mille teises otsas tuleb nüüd raha loovutada jälle. Ja nagu me mäletame, siia tulles või siit läbi sõites, siis Prantsusmaal olid need piletid päris kallid. Aga nüüd on nii. Tuleb ära kannatada. Ossad nuga käib. Oli. 69,20. Mis asja? 69 eurot 20 senti. See, ma ei tea, palju me sõitsime seda 300 kilti. Ja tulen, jah. Palju see kilomeetri hinnaks teeb siis? Kas sul oleks ka 69 eurot ja 20 senti? Mul oleks 49 eurot. Mis? Jah, okei, väga näljakas süsteem. Aga mitusada kilti me sõitsime seda, päris krõbe kilomeetri hind tuleb tegelikult. Resto arv. Ja on küll, näib päris kallis lõbu. Jaa, no. Veel hullu. Raudselt pidi terve Prantsusmaa eest maksma. Ei, ma ei usu, et see terve Prantsusmaa eest see maksmine on sellepärast, et me võtsime selle pileti, kui me tulime teele ja sealt maalt kuni siia maani. Et ta ikkagi ei ole kallis, jah. Aga õnneks pärast Luxemburgi tuleb kohe Saksamaa ja siis saab rahulikult sõita ilma vaesiks jäämata. Siuke värki. Aga täna siis jah, läheme kämbime Luxemburgis. Ja homme meil üks plaan, aga see plaan nõuab natukene internetis otsimist. Tahaks minna Saksamaal sauna, ennast puhtaks pesta korralikult enne koju minekut. Taevas on nii väike tuss, seal on paha pesta, et vedeleks ikka saunas ja higistaks selle mustuse välja. Otsime
Luksemburgis telkimisplatsil. Pöögimetsas oleme, ma ei olegi enne elus pöögimetsas telkinud. Väga elus mets on. Siit me kindlasti platsi leiame, et siin on nii palju elusid kohti. Tekib otsustamisega raskus ja 5 minti sõidame siis. Ütle veel, et Osmand on halb kaart, vaata kui soliidsesse kohta ta meid tõi. Väga hästi, jah. Luksuslik Luksemburgi RMK-plats. Väga hea koht. Tule tagasi. Tegite uus tuumel. Te vaatate mõlemad siin. Tooli peal magad. Märt mahab ka sinna magama. Ma pean telgi nii kuiva panema. No ei tea, telgi. Kuidas siis tänane Hilton tundub? Check-in. Seal on veits ohtlik magada. See on kaldu, nüüd siin suur magama. This is Sparta Hilton. Sparta Hilton. Luksemburgi Hilton. Tegin lõkke aseme korda. Teie võite nüüd puid tooma minna märjast metsast. I'm so evil. Ei no väga soliidne koht on. Et leidsimegi siis pöögimetsast väga soliidse telkimiskoha. Lõkkekoht, suur laud, Aixile hotell, päevitustool. Väikest ilmselt ei ole, aga ei väga soliidne, et nüüd see peaks küll olema nüüd reisi lõpu, selle reisi viimane telkimine ja see on nagu see täpp I peal, et väga okei plats, täitsa kogemata jälle. Et mehed tegid päris hea pudru viimasel laagriõhtul, kuigi ma enam ei ole kindel, et see on viimane. See oli juba eile viimane, aga ja väga hea toit on, tuleb ära süüa. Ma tänan. Õhtuks jäime seisma, kui mets meid kutsus. Tee oli pikk, kuid tulla siia tasus. Pöögi all koht siin vaikne ja vaba. Kõik, mis meil vaja, on üks metsarada. Keegi tõi puud, keegi viskas nalja. Supipott on jäänud paljaks. Õlled käes, istume ringis reas ja maailm näib korraks täiesti hea. Lõkke praksub, sults tõuseb taevasse. Naer ja laulud kaavad kaugusse. Õlu maitseb nagu vabadusteel. Need hetked ja lood jäävad südamesse veel.
jutt läheb lendu, kas mäletad seal ja seda korda, kui telg lendas stormi peal. Kõik naeravad, silmärjaks saab, see mets võtab palju, kuid annab tagasi ka. Lõke praksub, suits tõuseb taevasse, naer ja laulud kaovad kaugusse. Õlu maitseb nagu vabadusteel, need hetked ja lood jäävad südamesse veel. Ei loe, kuhu homme teed meid viivad, täna on öö ja me lihtsalt oleme siin. Öögi all, kus aeg seisab vaikselt, me istume koos ja rohkem polegi vaja. Lõke praksub, suits tõuseb taevasse, naer ja laulud kaovad kaugusse. Õlu maitseb nagu vabadusteel, need hetked ja lood jäävad südamesse veel. Hommikust. Nüüd uni on natuke silmas veel. Täna hommik läks natuke kiiresti jälle. Aga kõik on hästi. Olime juba ärganud peaaegu ja sivlisime natukene ringi, et tuli üks auto ütles, et metsas ei tohi autoga olla, et sõitke ära ja siis on kõik hästi. Või sõitke eemale tee peale, tee äärde. See on metsatee äärde, sest kui me siin oleme praegu, siis mõtles, et aga kui tema ülemus tuleb, siis on pahasti. Läks 15 minutit mööda, tuli teine auto, see vist oli tema ülemus. Tema tuli ja ütles, et Luksemburgis ei tohi kuskil metsas autodega valla ja lõket ka ei tea. Et eile leidsime toreda RMK platsi, kus oli tehtud lõket, tegime ka ja kõik oli äge, aga tulid välja, et tegelikult ei tohi. Ütles, et kui te 5 minutiga ära lähete, siis on kõik hästi, aga muidu kutsub politsei. Pakkasime ennast 5 minutiga kokku ja sõidame nüüd tanklasse. Kuna siin on veits soodsam kütte, siis paneme paagid täis ja joome oma hommikukohvi tanklas ja siis hakkame seiklema siis Travemünde poole. 670 kilomeetrit on sinna maad praegu umbes. 700 kuskil on sinna maad umbes ja siis kuna me eile ei suutnud interneti abiga endale leida siukest sauna, kus oleks hotell ka kohe olemas, siis mõtlesime, et sõidame pool maad ära ja siis hakkame saunas sauna kuputama ja küsima, et kas kuskil sauna kõrval äkki on mingi hotell, et siis tahaks ikkagi sellises mõnusas saunas käia, mitte selles hotellisaunas, mis nendes kallimates hotellides on. Et läheks saunakompleksi ja neid on siin palju, või tähendab Saksamaal on palju, et siis leiaks majutuse ka ja mis oleks nagu 2-1 kuidagi või kas või üle tee, siis oleks juba kõik hästi. Aga kas ja kuidas see meil õnnestub, see selgub varsti. Nüüd lähme hommikukohvi jooma ja autosse tankima. 1.34 on diisliitri hind. Täitsa mõistlik hind. Äge auto on. Äge auto on jah, see on Iveco. Ma kunagi nillisin seda, tahtsin endale ka siukest ehitada ja siis ma õnneks loobusin, siis tegelikult see on veeauto, et see ei ole mingi B-kategooria, et sellega on see häda, et ei saa igale poole keelumärgi, näiteks selle reisi peal oli ka suht palju neid 3,5 tonni piirangud meil ja kuskil puude vahel sellega ukerdada, ei tule välja hästi. Aga muidu on väga hea auto, 2 aeglustit ja värgid ja väga võimekas masin, Iveco siis. Kiutame siin mööda Saksamaa autobaani. Kiiruse piirang on 120 või pole üldse, aga tegelik kiirus on 30, sest küll kiire tee, aga aegline ummik. Et ma ei tea, tundub mingid teetööd või midagi, et siin juba mitu kilomeetrit venima vaikselt. Aga ei ole hullu, selles mõttes, et õnneks meil ei ole kiiret, et me tegelikult oli küll mõte, et äkki saab oma laevabroneeringu homse pealt tänase peale tõsta, et me nagu enam-vähem peaks jõudma õigeks ajaks Travemündesse. Muidugi kui siuksed ummikud on, siis ei jõua. Aga ei saanud muuta seda, sest laev on täna välja müüdud ja ei saa oma bookingut ringi tõsta.
et siis tiksume siin vaikselt, et kiiret ei ole ja küll need jälle lahenevad ja läheb jälle kiiriks edasi ja sõidame siis ma ei tea, pool päeva veel umbes ja siis hakkame vaatama, kas leiame kuskilt mingit saunakompleksi, kus oleks puuküttega saunad, siuksed mõnusad, mitte hotelli elektriküttega saun. Ongi tee remont ja mingid rajad on kinni ja siuke värk. Aga nii on, et teed tuleb ka remontida, aga siis igavesti ei kesta. Et AI andmetel on Saksamaal teedel päevas 40–60 miljonit autot. Ehk siis elanikkond on siin vist umbes 80 miljonit, mis teeb nagu väga suure koguse kõik need kohalikud ja transiidid, mis siin on, et tegelikult on see päris hull, me oleme täna sõitnud, ma ei tea, mingisugune 400 kilomeetrit päeva läbi, me pole mitte kuhugi jõudnud. Algselt me mõtlesime, et me jätame Saksamaa ühe päeva peale viimaseks päevaks, et võtame sups läbi ja on korras. Väga hea, et me seda ei teinud. Et minul siukest Saksa ummika kogemust ei ole, et sõidad natukene ilusti, siis tuleb jälle ummik paar kilomeetrit ja siis jälle sõidad ja nüüd siis veis juhatas meid üldse kiirtee pealt ära või autobaani pealt ära kõrvalteele, sest kõrval on päris suur ummik, päris pikalt. Et päris ammendunud on tegelikult see Saksa teedevõrgustik, et selle asemel, et plastkõrsi ära keerata ja pudelitele korki külge keerata, võiks nad päris probleemidega tegeleda, et see kahju, mis siin keskkonnale tuleb, on, ma arvan, palju suurem, kui see plastkõrjad teevad. Et ehitagu oma linnade vahele mingid kaubaraudteed ja suunaku see rekkade mass kõik rongide peale ja olekski minu arvates probleem lahendatud või ma ei tea. Ma ei ole küll mingi logistikaekspert, aga minu tagasihoidlik arvamus on selline. Vot, aga Märt ja Jaan kahe peale sebisid meile saunakompleksi või keskuse. Pööra paremale. Oled saabunud sihtkohta. Kaasa näeb kommiga pandud. Küll tundub? See äge. Vahetuseks on hea hotellis magada ennast välja. Nüüd peseme suurema mustuse pealt ära ja siis lähme äkki saunakeskusesse, vaata mis kell on, võib-olla teeme õhtusöögi käin, päris kindel ei ole. Aga saame teada. Mingid snäkid on seal koha peal ka tegelikult olid kirjas või seal saab ju võlle kõrvale võtta asju. Väga lahe saun oli, selle mõttes, et me üritasime salaja küll sees filmida, õhk on külvaks läinud, suva aurab. Üritasime salaja veidi filmida, aga siis kui ainult meie oli valles jäänud muidugi, siis pandi tuled kustu, ei saadki väga filmida, aga tegelikult oli väga mõnus selles mõttes, et need saunarituaalid olid iga kord erinevad. Kord oli mingi jäetud ökolüpti pandi kivide peale, siis see saunavana puhus seda laiali ja siis anti neid mingeid mahlapulkasid meile lutsutada ja siis mingi ring olid mingid apelsinid ja siis oli mingi mandariinilein ja leil, et nagu väga kihvt asi tegelikult, et kuigi meie reis justkui sai nagu mitu päeva tagasi läbi, siis tegelikult täiesti ootamatult iga päev juhtub jälle midagi või tuleb jälle midagi sellist, mis nagu on nagu vau, eriti äge. Et homne päev on selline, et me lähme sadamasse ja siis ootame, et need on kaks varianti, kas magavale kassile jookse piir suhu või mitte. Eks homme näeb. Aga põhipoint, mis ma tahtsin öelda, on see, et Äike läks just meist üle ja meil on 10 minutit vaja jalutada hotelli ja meil pole peale Märdi pole kellegi lopasid kaasas, et saame veel ühe sauna, loodusliku sauna. Ma pigem lisan seda, et kellelgi ei ole midagi lisada. Kõik on öeldud, et Raiu... Tark mees nagu Raiu on, et ta alati ütleb kõik tähtsa ära ja ega ta kellelegi nagu võimalust ei jäta midagi tarka lisada. Samas, kui sa midagi ütled, siis ta saab enda jutu välja lõigata ja sinu jutu asemele panna. Ja siis kõik Tampsi fännid on, Tamps ütles nii nagu asi on. Vaata, mis ma hakkan otsast pihta. Jah.
et käisime reisile i-täpi panemas. Raiul tuli siuke mõnus äge mõte, et läks Saksamaale sauna, et Saksas pidid ägedad saunad olema, kus on siuke mõnus lõõgastus ja mingid rituaalid ja värgid ja läksime. Ütleme nii, et ämbrisse me kindlasti ei astunud, et see oli nagu siuke väga mõnus kogemus. Kui sa oled olnud kuu aega pesemata ja siis saad minna sauna erinevatesse saunadesse erinevate temperatuuridega, saad basseini hüpata, kõrvale õlut vaikselt rübata, et nüüd on siuke päris siuke inimese tunne, et päris julgelt koju minna ja mõnus on olla ja tegelikult on väga hea, et see ma ei tea, mitu korda ma olen i-täppi pannud selle reisi jooksul, aga ma usun, et see nüüd on ikkagi viimane täpp, et rohkem täpp enam ei saa olla. Küsin homme uuesti või üle homme. Ma tänan. Kas Märdu tahab midagi lisada? Jaa, Märdu tahab ka lisada. Käisime siin saunas ära ja siin saunaparklas on üks väge pisike putukas, millel on lumesahk ees. Siis ma arvan, et nad kasutavad seda sihtotstarbeliselt, et kui neil on talveperiood, et siis nad teevad kohalikele ka siukse korraliku lumehange siia, kuhu saab sisse hüpata peale sauna. Et ma arvan, et selle auto eesmärk on täpselt see. Rekka veab teist rekkat, kes veab 4. rekkat koos 3. rekkaga. Päris hästi pakitud. Läti pool tulite? Ei, Läti pool tulete, aga siin pole ei tulenud tavaliselt. Aga äkki te küsite tüdruku käest, kus on lahti, et tavaliselt turistid käivad kuskil mujal, kas siin kuskil kirjas ei ole? Et sest tavaliselt see teoautod ei käi või see sõiduautod. See on siis väljas, vaadake see Ühesõnaga sealt ümber ringi ja siis jah, siia alla platsi peale ja vaadake, siin on need kuradi väravad on näidanud, et siin lähete alla ja siis sinnapoole. Praegu ei ole mõtet vist alla minna või siis kui lastakse, jah, aga ma ei tea, kas praegu see mingi aeg läheb see lahti lihtsalt. Meie hakkame siit kell 3 saama, siis on juba lahti, et me saame siit siis minna. Ja laev tuleb siia 4. kai juurde. Ilmselt, kui te siit maha ka tulite sama koha peal siis. Et sinna ta tuleb. Aga üks kell ta jõuab täna, ma ei tea, me tavaliselt käime nädalavahetusel, et 4 päeviti pole käinud. Ta mingi aeg, jah. No peaasest jõuab. Ja, vast ikka jõuab. Just. Üks laev läks neil ju müüki, ma ei tea, kas see, millega täna lähme või mis homme sõidab, et 25. teeb viimase päeva. Siis tuleb uus, või uus, pool pidune, aga siia ikkagi uus. Okei. Aitäh. Ma ei tea, mis me teeme siis. Aga meil me teeme lõuna või? Mis see check-in on siis? Sinna alla tuleb sõita, jah. Vaata see koridor, mis läheb, seal kõige viimane on L-täht. L, sinna kõige parem pool, siis mingi puikasse peale minema. Päris hea lõuna on. Otsime poest mingit karri siukest suppi, nagu seljanka põhimõtteliselt. 3.50 või midagi siukest maksis, jah. Ma arvan, et täitsa hea supp, meil on pea lõuna. Et nüüd me ootame siin, kui check-in'i lastakse ja siis lähme ootame, kui laev kohale jõuab ja siis ootame, kui laeva peale saab. Siis ootame, kuni Läti jõuame ja siis sõidame koju. Täpselt nii liht ongi. Nii et mis on ikka. Aitäh, et vaatasite ja võib-olla kunagi näeb veel.